Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, Suðurnesjamenn hafa haft áhyggjur af svona stöðu mála í heilbrigðismálum, heilbrigðisþjónustunni á Suðurnesjum undanfarin misseri. Ertu með ný tíðindi eitthvað handa okkur? Já, sem betur fer þá höfum við verið að taka heldur betur til hendinni í þessu málaflokki hér á þessu vaxtarsvæði, svo má segja. Við höfum náttúrulega í fyrsta lagi verið að horfa til mikilvægis þess að byggja upp heilsugæsluna hér og það hefur lengi verið kallað eftir því og nú erum við loksins komið með það á fjármálaáætlun og gerir ráð fyrir því að ný heilsugæslustöð geti opnað hér 23 eða 24 og það er sérst fjármögnuð áætlun. En við vitum það líka og Suðurnesjamenn vita það og ég veit það sem betur fer að það dugar ekki að bíða eftir þessu þannig að við höfum tekið ákvörðun það að auglýsa eftir bráðabirgðalausn í húsnæði fyrir nýja heilsugæslustöð þannig að það er komið líka í farveg. Og ég spurði þig hvað sérðu fyrir þér að það geti gerst hratt? Eins hratt og nokkur sem kostur, þannig að ég sé fyrir mér að við getum auglýst annarkvort síðar í þessu mánuði eða í næsta mánuði, þannig að það er það sem að svona er í farvatninu. Nú svo erum við auðvitað að sjá núna verulega hreyfingu á þessum 60 hjúkrunarrýmum í Reykjanesbæ. Svo erum við að taka ákvörðun núna 8 ný dagdvalarrými í Suðurnesjabæ. Og svo finnst mér líka ánægilegt að geta sagt frá því að Heilbrigðisstofnun Suðurnesja hefur stíð fram til þess að aðstoða Landspítala þegar að herðir að varðandi COVID-málin með það að bjóða alltaf 10 rými, 8 eða 10 rými hér á Heilbrigðisstofnuninni fyrir almenna legusjúklinga og við sjáum að það er þegar farið að nýta þessi pláss og það er verulega ánægilegt og fólkið á svæðinu getur aldrei verið stolt af því að taka þátt í þessu verkefni. Getur þú lýst því eitthvað aðeins nánar hvernig þetta samstarf fer fram? Já, það er raunverulega lýsir sér í því að Heilbrigðisstofnun Suðurnesja er í beinu sambandi við Landspítala núna það að geta verið eins konar bakland fyrir þá sjúklingar sem að hægt er að færa hingað og þá ekki í raun og veru COVID-sjúklinga vegna að þeir eru náttúrulega í þessum sérhæðu rýmum á Landspítala heldur frekar þau sem að geta nýtt sér það er góðu aðstæður sem að hér eru til þess að ljúka sinni sjúkrahúslegu með þeirri mönnun sem að hér er fyrir þannig að það er bara mjög ánægilegt við sjáum sambærilegan stuðning frá Heilbrigðisstofnun Suðurlands á Selfossi og Heilbrigðisstofnun Vesturlands hefur líka lýst yfir að þau geti hjálpa til frekar þá kannski með mönnun til Landspítala og þetta sýnir okkur það að þetta kerfi er í raun og veru einn samþættur vefur og þannig á það að virka við eigum að hjálpa stað þegar á móti blæs. Aðeins heilsugæsluna, þessa bráðabirgða heilsugæslu sem að á að fara að vinna í. Hér hefur aðalið svona gefið sér fram þetta. Er þetta form sem þarf að eiga sér stað sem að þú ert að lýsa? Já, já, við verðum náttúrulega bara að fara að lögum og reglum. Við getum ekki farið neinar styttri leiðir í því að taka ákvarðanir. Þannig að þetta þarf að fara í auglýsingafarveg og svo framvegis og sjáum við bara hvað kemur út úr því.